If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaroon, suguro na naton ang pag-haraka. Ay, Pare Miloy. Grabe itong away sa niligan ni Jackie kag ni Poldo, no? Dumduman mo to. Basta gani magkadto ko di sa tiyanggi ni Lucia, amo ginadayon madumduman ko. Ako ba? Subong guro malinong gining panahon kay nadudla na tong duwa nga to. Hindi na tuloy magbalik si Poldo. Bato kasakitan nagya. Si Buyong guro, katalawan man si to klase lalaki. Ginguyo di din si Poldo kag ginsakay sa tricycle. Nalagyo ang duwa. Uy, malapit na lang kita. Prelyong? Ha? Ara na balot si Buyong, ho? Hindi. Si Buyong naman kag si Pidong gataya dahayo. Mabalos gisagaro kay Pidong, guro. Ano man na yung paminsaro ni Buyong yung tigulang na nasa Paripidong? Basi sila na nakasumbag, matumba na lang na, mabato pa siya. Pero sige lang, hindi ka bagabalaka kay bisan din magkanto si Pidong. Ok na nice lang ni Jackie. Belan taon tabing abilidad nila, be. Yung mga ako lang na, mamo ko na rin. Pabuyog, dati gulang ah. Kita naman duhang magpabalhas, Buyong. Hindi pa katubaga si Jackie, kaya wala ka madagapon padaog. Animal! Animal ka, nga tigulang ka. Ako naman malantaw sa inyo, nga duha, Lola Pidong. Ang pamangkot ako makaya mo si Buyong, lo. Kahubin ba siya nga dano? Ikaw ya, lo, may edad ka na ya. Ay, tistingan ko yato. Animal ka, nga tigulang ka. Kapasabad-sabad ka lang. Ako ang tumaga, Jack. Ate, karon lang eh. Kung malutos mo si Lolo ko Pidong. Ate, kita na mga duwa eh. Te, okay lang si mo, Buyong? Sige. Pero napina siguro ko. Wala gina sa may mahimo ang tigulit ngayon eh. Ate, sigad eh. Ate, ungkad. Abaw, ungkad. Animal ka. Aryay. Hay! What? Dali lang. Dali lang uso sa short ko. Hindi. Huwag ka kang short mo, no? Huwag ka nagili short, lo, ha? Wala wala ko kapanglaba kagayda eh. May short ko to nga mala pero may gisi sa buli. Ay! Lola Pidong! Hindi naigo si Lola. Tisiling ko na gede. Wala ka padaog sa akon nga tigulang ka. Ari pagay ka na sa akon tagay. Legit ko! Animal! Nakachamba ka lang, Buyong. Chamba, ha? Pero sa madason niya, hindi ko naging pasugtang, hindi taka malipong. Grabe si Lolo ba? Daw, hobin lang si Lolo mag-iho ba? Kadasig mo lagi kay Lolo maghulag ba? Sige, Lo! Pabalhas na, Lo! May Lo! Malantaw lang ko sinyo ni Buyong! Lantawangin Lolo mo kung sa ano ko sa kastigon. Waray ay! Hindi! Nagtabog si Buyong! Amo na yan, Lo! Bow! Grabe si Lolo pa si Paon kay Buyong ba? Nagtabog sa layong-layo, oh! Ano na, Buyong? Makasarang ka pa? Ha? Makasarang ka pa, Buyong? Animal. Kakusong bagali pa si Pao sa tigulang nga ini. Nakabangon pa ako, tigulang. Abi mo guro kung madali-dali mo ko. Bantay! Sige. Atake! Hai! Hups! Ay, dali lang. Nag-uso-uso man ang short ko. Animal nga tigulang. Timingon ko kung magbatak na sa sangiyang nga short.
among pag-atake ko siya. Lantawon ta kung hindi ka magsaking-king sa akon nga tigulang ka. Dali lang Boyong ha. Time out anay. Kahalog sang short ko. Dali batakon ko di ha. Dali lang. Ara, gabata ka siya. Karon. Hay! Abi mo guro kung maintuan mo ko Boyong. Nagabatak lang ko sang short ko pero ginabantayan kong giho mo. Ali na. Nabatak ko na. Ali pwede yan. Ako naman. Naigo ko na maging ikaw sa wala ko. Grabe si lolo ko ba? Bilib na ko kay lolo ko, Pedong ba? Maayos sa patag sang martial art. Wow! May tinunaan magali si lolo ko ba? Mot ko si lolo Miloy kag si lolo Ilyong. May tinunaan ng guro no? Kati sila niyang klasimitanay mo. Ano? Ay, apo. Ginatawag mo ba ako ko doon? Sling dito menjadi, ginatawag mo ako? Oo, kay namuringan, naginabi ako diri sa sulod sang balay. Isa pa, wala naman kita sa ginaobra-obra diri kan, di nga magtulog naman yung magkaon. Ano, parehas lang kita nga nagkanto kita dito sa uma. Ano sa imulog ko na malagaw-lagaw kita dito sa may karinderya ni Chay Punay, kag mga soft drinks sa karinderya ni Chay Lucia. Basta iwo gasto. Ate, pwede man lo sige, dali ka. Wala ko abid dala ang card ko mo. Sige, malagaw kita. Ay, damo na gid sang yung bago ang barangay na siyaga. Luno? Oo, matod. Kag isa pa, naglaid na gid diri ang jalan. Silig sa ako di Tito mo jadi sido 50-50 di kono kapitan diri. Ay gali. Baw. Maayo kay sido 50-50 ang kapitan. May nagapasiminto sang aton diri nga dalanon ho. Baw. Dako na gito nang bago sang nasyaga. Wala na gid man siguro sa mga drug addict diri. Siguro pero wala ko nalipatan ang siling sa akon sa konduktor. Halong-halong lang ko kita diri kay diri ko nagahukbong si Boy Tirador. Aba, ano ko nulo? Si Boy Tirador diri nagahukbong. Sige lo, malong-halong kita lo gusto nga mapangasawa ko pa si Sky. Ba, hindi. May picture sa sakyan, pabilit ka diri. Pwede ito, pabilit. Sige lo. Mau. Dito tayo lagi tadi kita ba. Dawili dabi kita sa baritis. Bah, hindi. Nakita mo ba lang nakita ko lo? Ha? Ano nakita mo? Lagaw? Hindi. May babae nga naglabay sa unhan lo. Na ato siya. Siya inalos siya. Si Doida. Si Miley Cyrus. Hindi lo. Hindi siya si Sky. Adjo. Siya si Sky. Dito siya nagpadulog sa karinderya ni Chay Puday ho. Baw. Adjo aja gida obra siya do. Kung ako sa iyo apo, hindi ka na mag-usik sa tiod. Magkanto na dito sa karinderya ni Chay Puday kag istorya ha si Sky. Napanguna huya pa ako lang mag-istorya siya lo. Hindi ko pamintidihan ang akon nga ginabatsag. Kung anong akon nga ihambal, di na ko masugod. Kung di na ko masugod, balalo sang akon nga pag-istorya siya. Ay, abo bala, dili ka, pugko bala diri, pugko bala tay. Kay ma-order kita sa soft drinks dito sa Changi ni Chay Lucia. Bah, naraw may babae nga nagapalapit diri sa ato do. Hi Biga, bayog hapon. Mayong hapon man sa inyo. Si din si Chay Lucia. Wala siya ganito kay nagkabakal sang amon niya. Kuan baligya. Ano tadi nga to lo? Pabakal tadi kami sa soup drinks bala ida gold gid. Ate sige lo, wala lang mo dito kay nalong ko lang lo.
Ate, sige mahulat lang kami diri. Talaga palitlaon pagbabae. Si Pugko pala ni diri, Pugko. Ate, sige. Pugko, na, abaho. Karabi siya pulukuan nila diho. Katanghay. Nagalibog ang ulo ko, no? Kaya nagalibog ang ulo mo? Kapalibog ka naman ba na sa estudadon siya? Hindi lo ako paano ko pala maistorya si Sky kay ginakulbaan pa ako kag isa pa ginahuya. Ay apo. Good, pirbi mo pairalod ang huya sa imo kag galigod wala kidla siya may makuha gadi good ako sa imo. Pagpagisog ka ihambal ang naman sakyan sa imo tagipusood. Ihambal ipamutyag sa iya good ano gid ba ang hibubudot dira nga nagatago-tago sa imo balay kasing-kasing kag gusto mo gid balaga ibubu sa iya sadat. Bahaw ibubu makabubu ka lo matsag mo daw ulan. Hala? Hindi. Ang lalaki ngayon na ako. Si Pablo manina. Ay, paano siya dari nakalabot sa barangay na siya man? Hala, hindi. Nakita niya ako. Bahala na. Mapuwala na ako Mapuwala na kuya. Hindi na ako magbalik sa imo, Pablo. Chicks boy ka. Kinbaylong ako sa best friend ko. Bahala ka dira. Hindi ako magsapak sa iya. Mahalin ako dire. Makadto ako sa karinderya ni Chay Punay. Ito nadumduman ko pa sa puna. Sa ginbaylo niya ako. Nakita ko gid sila. Ay, napakasakit. Okay. Kamusta ng palangga ko? Okay, gid ako, Jo. Siyempre, palangga ka man gihapon. Salamat gid kat ha. I love you. I love you too. Ote, anong gusto mo? I-massage ko ikaw? Hindi na kay... Kay na-massage ka na ni Ethan sa nagligad. Hindi okay lang. May time, makadula ako sa imo kag magpamasahe. Ay, kanami lang sang kabuhi, no? Kung wala sang problema. O galing ang problema, hindi gid madula sa aton. Normal lang ina. Kung ikaw lang pasugdan, ano mang hando mo kat? Ako? Gusto ko nga mangin prinsesa. Ay, ano? Gusto mo nga mangin prinsesa? Para sa akon, prinsesa ka naman subong. Ha? Prinsesa sang ano nga ginharian? Sa ginharian sang tagipusoon ko. Ay, abaw. Ikaw ha, madamo ka ginabalaan, no? Nagapasalamat lang ako yakat nga. Bisan hando mo nga mangin prinsesa. Ako gihapon naging pili mo bisan bulag ako. Kanami no nga, ikaw prinsesa tapos ako bing prinsipe mo. We are sample blind masters like to perform drama like on the radio. Even though we can see, we want to make you happy. For a moment, oh, forget about your problems and listen to NYGC Nice Yaga Channel.
Nagustuhan mo bala ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo bala nga permi ka updated sa amon gina-upload nga mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka bala magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasunod mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag nga mga masahista nga mahilig magpamati isang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlangon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka.